Adom kadukawe kar British 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami la pen pini nangli tumhan la so video long nang ki wan pi la bangki Assam pen kapiklang pon top 9 na woreng war saya putak si nang wan pik lo kopi pia woreng war saya ma ka apply last date komantu ma ka charli ang ding ko ans nang jima la so details la bangke non nangli tum la so video long si thek pon long ikpo nangli tum la so YouTube channel la long jong si nang ka homri milang pule ka chingon pen nangli tum subscribe ngon la pen video stamina nangli tum share pon igon tang de non la Assam men kapik lang pon top 9 na woreng war saya putak le lang polo nang la pen chithan polo nang tang de non top 9 Assam job update aputhak le chithan polo nang la pen lang polo nang kopi pi jobs si dak kapik lang pon ma la so puthak aprang sinal itum dak theklong ji top 1 along mate number is along Gauhati High Court ahin principal lang pon lo je apus lo kadu kawe pen 367 apusan da kapik lang pon lo la pen apply last date la bangke la so chiklo July 31 2025 si last date lo labang so over ingwar saifan kachar liang deng kinang ji graduation unang ji lapen computer certificate lapen Assamese knowledge sitame asap dunang ji lapen age limit lang damlo pulte dak 21 pen 40 arta tuman si jogdulong chotji lapen salary puthak lang damlo pulte 14,000 pen 70,000 an alang litum dak long pon exi lapen plus dak GP stame dak KP pon dolang 6,200 an lala top 1 over ingwar sai aputhake lapen la top 1 over ingwar sai details nang senente nalitum WhatsApp lo nang text ikon nili dak details labangke nang senik po lapen top 2 along langdam lo nang top 2 along labangke nalitum dak thek thulongji SSC MTS mate hawaldar apus dak kapiklang pondo lapen kaduka wepen dak apus labangke 1075 an apus kapiklang pon lo lapen last date of apply labangke 24 July mate pini si last date lo lapen qualification labangke class 10 le pasan da chok lapen salary age lang nam te 18 pen 25 arta tumang jogdon longji lapen dak salary alang itum kilong ponji 21,700 lapen 69,100 an alang itum dak long ponik po lapen number 3 along lang pon thulona mate top 3 along top 3 labang kenal itum dak theklongji Assam Cancer Care Foundation kaduka wepen dak 34 an apus kapiklang pondo last date of apply labangke laso chiklo 31 July 2025 an last date lo qualification labangke various post medical admin busudage topon mate nalitum details labangke advertisement alolong langlong ikpo jong nalitum laso boreng war saya puthak stami details nangji pulte WhatsApp lo nang text ikon nilio dak details labangke nang send ikpo lapen top 4 along langdam tulo nang top 4 labangke nalitum dak thek thulongji Dr. B. Borwa Cancer Institute mate BBCI Gauhati hin pesi paklang ponlo kaduka wepen dak 27 an apus labangke kapiklang pondo last date of apply labangke non ki bangji August 5 2025 an last date lo qualification labang kenal tum advertisement alo long se thek ponong po age limit ang ton stamina tum salary details tame hoda advertisement alo long se thek pon long ek po puthor chethan pon thulo nang non bang ke top 5 over engwar saya puthak le lang pon na nali tum da thek pon thulong lang top 5 labang ke kapik lang pon labang ke Mtron 5 technical post mate Mtron hin pen bang pho apartment dak technical post labang ke kapik lang pon do last date labang ke labang ke dak dam igelo labang ke chithan ponang nelo top 5 labang ke lapen top 6 labang ke dak NHM Assam hin pensi dak kapik lang pon lo nai tum dak thek thulongji NHM Assam CHO apus dak kaduka wepen 882 an KP pondo last date of apply labang ke 5 August 2025 lapen qualification labang ke BSc nursing unangji lapen CHO certificate samidunangji arta mate age limit labang ke 21 pen 39 atum bangke jogdunangji salary lang namlo pulte 25,000 pen chenglok 35,000 an long pon igji so details taminani tum nangji pulte WhatsApp group lo na homre gon lapen number 7 long do thula number 7 on nai tum tak
Number 7 long labang ke NIPER Gauhati mate project scientist apos da isian kapik lang pondo. Last date away apply labang ke 5 August 2025. Qualification labang ke MPhil PhD Pharma lapen life science sanat unangji lapen age below labang ke 35 years atum se jog tun long chodji. Salary 50,000 pen 60,000 an alang litum dak long podigji. Lapen number 8 along lang dam lo pulotang te puthot dotulang top 8 our website labang ke update labang ke Aadhaar UIDAI hin pelo operator mate supervisor apos dak kapiklang pondo kaduka wepen 203 andak kipi pondo last date apply labang ke non ke bangji August chiklo 1st August 2025 se last date lo qualification ITI unengji lapen 10 12 le pass tamechong lapen diploma donaji computer not age limit labang ke nani tumoda advertisement alolong se details tek polong post salaries tame ada details labang kana item notification ba advertisement alolong si tek pon long ipo laban kijut si dak number 9 labang kana item tek long si mate top 9 our website labang ke top 9 long IB mate ACIO 2 laban executive apos dak 3717 and dak kapiklang pon ba KP pondo laban last date labang ke non ki bangji August 10 2025 se last date lo kachar liang deng kinang zila bangke graduation unang zila pen arta puthak langdam te 18 pen chenglok 27 arta to bangke dak jog donong ji salary langdam lo plote 44,900 pen chenglok 1,42,400 an longpon exi la sening ke hang abang pi tum nali tum jang se jogdon example de jogdon igon la pen jogji aprang nali tum la details kachini nang ji la bangke kinang sot nali tum details kachini ji afan advertisement alo doji mate notification alo doji hala so alo along si details alam bang eto ponik pola sinali tum hala so alo long le lang igon nili dak top 9 our engwar sai na ki 1p la bangke la anchor lo la sidomi thakme kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long ke lang ara do ana fans tame nili pen cardom